Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Añí Nur Fattirkilla. Aijja gotohaliyar ekkán taza hóbor. Gotohaliyar hóbor hoilé aijja 11 tarík, 10 taríkor mazé. Ei RFA ttu ítara bicí dicár gorí hoór. Gotohailla Arkanottí kissú manúic suri goríyoré Mangla Thong 122 lombor rastar ekkán górot mazé aiccé buli hoiyóre hodún cúore giyar mazé Mangla Thongor gáñthit mazé hóbor foóñsaiyé. Yíanolla buliyóre kintu gáñthittí ai rés ekkánottí tin sair zon boro boro manúic uddá aiyóre, tin fúilla dui fúilla uddá aiyóre sek gorí saiyé, loot no fade yíanolla buliyóre. Toi mamala yían cúru óiye. Ki hoór nizor mukké fúni só, añí fisottí abbaró hoiyúm, onora buzíyo táile buzíyo faro fán. အိမ်ရှင်နဲ့ အမျိုးသားရေးလှုပ်ရှားသူတွေ ပြဿနာစတင်ခဲ့တာလို့ သိရပါတယ်။ မျိုးချစ်ရဟန်းပျိုများသမဂ္ဂက ဦးသုစိတ္တက အမျိုးသားရေးလှုပ်ရှားသူတွေအနေနဲ့ သွားရောက်စစ်ဆေးရတဲ့အကြောင်းကို အခုလို RFA ကို ပြောပြပါတယ်။ အမှတ် 105 ရှစ်လွှာ၊ ရှစ်လွှာမှာ တစ်ခန်း၊ ငါးလွှာမှာ ဘယ်ညာ နှစ်ခန်းမှာပေါ့။ ဒီအထောက်အထားမဲ့တဲ့ ခိုးဝင်ဘင်္ဂလီတွေ ရှိတယ်ဆိုတဲ့ အထောက်အထားကို ဦးဇင်း Iín ettú uijja zibá dehóra cúora, cúor iín loiyóre kissú manúic loi iín Arkanottí goillé gai de, eçé bútore Mok híin. Hítara ki hoór fúni só. ကိုယ်တိုင်ပါတယ်။ နောက်တစ်ခါ လဝကပါတယ်။ သူတို့ကိုယ်တိုင်ပဲ အဲ့ဒီတိုက်ကိုတက်ပြီးတော့ စစ်ကြတယ်။ စစ်ကြတဲ့အခါကျတော့ အထောက်အထားမဲ့တဲ့ ဒီလိုလူတွေကို တွေ့ရဲ့သားနဲ့ သူတို့ဘက်က အရေးယူနိုင်တာ မရှိခဲ့ဘူး။ နောက်တစ်ခါ ငှက်ကြီးတောင် ဓားတွေ ဦးဇင်းတို့မှာ မှတ်တမ်းမှတ်ရာတွေလည်း ရှိတယ်။ အဲ့ဒီလို ဓားတွေရှိတာကိုလည်း သူတို့က မသိမ်းယူနိုင်ခဲ့ဘူး။ မသိမ်းယူနိုင်ဘူး။ ဒီမှာလည်း အထောက် Íte ki hoódde, ziín manúic Arkanottí eçé Musolman hodún goillái sur goríyoré, híinottí de asé, dodama uddúa accíl, aró uán yíano accíl, en hoóiyoré, íin añáráttu de asé, fotú mariyoré aijjí, en hoór. Hone, e cúor íte misá hotá hoódde, iín óiyede boro biyaram añárálla buliyóre. ဝင်တွေကိုယ်တိုင်လည်း ပြေးခဲ့ရတယ်။ ဦးဇင်းတို့ ပြည်သူတွေကိုယ်တိုင်လည်း လွတ်အောင် မနည်းပြေးခဲ့ရတယ်။ ပြေးပြီးတော့ အခု ဒီမင်္ဂလာတောင်ညွန့်စခန်းရှေ့ကို ရောက်လာတယ်။ ရောက်လာပြီးတော့ ဦးဇင်းတို့ ပြည်သူတွေမှာ ဘာလက်နက်မှ မရှိဘူးနော်။ ဒီလို အထောက်အထားမဲ့နေတဲ့ ခိုးဝင်လာတဲ့လူတွေ ဒီလိုလက်နက်တွေကို တွေ့အောင် ပြည်သူတွေက သတင်းပေးနိုင်ပါရဲ့နဲ့ လက်ရှိ သက်ဆိုင်ရာ တာဝန်ရှိနေတဲ့ ရဲတွေက အရေးမယူနိုင်ခဲ့ဘူး။ E cúaijjaye hoódde, iínoré tuáñra zodi héinla tamam dokument di hoói farodde óile héinla asé de óile añí 5 minitor bútore dóri diyum en hoi. Rés ekkán remu zibá asé, boro dui fúilla tin fúilla iyót dahá zadde yá, íte hoódde 5 minitor bútore dóri felaiyum en hoi. Hóde aiyóre nodóilli. Iín óiyede tuáñrar ham. Tuáñrar ham, tuáñra zodi nogoródde óile dahái di baade uddá, toi dec keéngorí basaibóu? Toi e cúor iíne dec basaibólla kucíc gorér en hoódde. Iín cúor iíne oon jaledde yían nohoó. Uggúa ze górot mazé sék ték goijjé yá, gór yíanor murubbi uáiyo duk faiyé en hoór hóbor olaiyé. Filhál ítara eçé turamura maramari diíl buli buzá zar kiyólla. အိမ်ရှင်ဖြစ်တဲ့ ဒေါ်ဝင်းက အဖြစ်အပျက်ကို အခုလို ပြောပြပါတယ်။ အဲ့လို မနေ့ကတည်းက သူတို့က ကျမကို ခြိမ်းခြောက်နေတာ။ ဒီ မဘသ တဲ့ အုပ်စုတွေပေါ့နော်။ မနေ့ကတည်းက ခြိမ်းခြောက်နေတာ။ ခြိမ်းခြောက်ရင်းနဲ့ ဒီနေ့က သူတို့က ည 10 နာရီခွဲလောက်ရှိမယ်။ သူတို့က တက်လာတာ။ ကျမ အိမ်တော်ဖေးသွားတယ်။ အိမ်တော်ဖေးကနေပြီးတော့ ထွက်လာတော့ အဲ့မှာ လူတွေ အယောက် 20 လောက်ရှိတယ်။ Ibá óilde e góror maifua íbayá. Ibáre sek goijjé buli hoódde. Ibá de asé nuáz foitto giyíl en hoór, nuáz fori aiccé, aiyóre eçé boiccé. Etókkonor mazé 10-15 zon fulic de asé, iín goillé góliyoré tuáñrar habos fottor do, tuáñrar mepun do, en hoiyé, en hoói toi baade ítarare iín loi, íta zibá zer fuain toren fuain beggúnore edhíkka gorí di baade ítarar góror gucíre sek gorí saáiyoré neeli zargói. Góror gucíre sek gorí saáiyoré neeli zargói de eçé fulic uggúaye hoódde bóle, hóde ibáre yó lo gáñthit loi zaigói. En hoiyé ar uggúaye hoódde no, zibá boro asé, kintu boroye hoódde zorurot foillé añí dhakiyum, ittar itará tók. En hoiyóre eri digiyói. Etókkonor mazé Mok ókkole, ziíne niki untí manúic ókkole, itará en hoiyóre giyói erar, untí gari tinnán sairgán búriyóre, e cúor iín loiyóre, tin sair, ziín niki Arkanottí, ziín Mok decótti Mok giyé, Mok híine tin sair gari búri, itará de asé, eçé yían mazé aiccé, sairgán gari búriyóre aiccé en hoór, hé sairgán gari búriyóre ai, itará de asé mairfit cúru goijjé, baáre neli saidde mairfit cúru goijjé. Mairfit zeto cúru goijjé, guán báñger, yían báñger, tóile hétokkónor mazé fulic ókkol duñri aiccé. Fulic zargói de íte gari ín zettó duñri aiccé, ítara gari yián loiyóre, ítarar saman suman ín loiyóre giyói, kissú saman eri giyói de ín añárar uldha bazai diyé. Eén hoór. Kintu ar uggúa murubbiye ki hoór, onora fúno. အဲ့ဒီ ရသေ့တိုက်ကို ဟိုဘက် ဘီးတိုက်ကိုပေါ့နော်၊ ခုနစ်ရွာကို လာစစ်တယ်။ ရိုဟင်ဂျာတွေ ရောက်နေတယ်ဆို ပြောတယ်။ ရဲနဲ့ အဲ့အုပ်စု တစ်အုပ်စုက ရဲနဲ့တူ အရပ်သားတွေပဲ ဝတ်စုံဝတ်ပြီး လာတက်ကြည့်တယ်။ လူမရှိ၊ သော့ခတ်ထားတော့ ပြန်ဆင်းလာတယ်။ ရိုဟင်ဂျာတွေ ဒီတိုက်ကို ရောက်နေတယ် ဘာညာဆို အော်တယ်။ အော်ပြီး ဒီဘက်မှာ ရပ်နေတဲ့သူနှစ်ယောက်ကို စပြီးတော့ ကျူးကျော်ပြီးတော့ တိုက်ခိုက်သွားတယ်။ တိုက်ခိုက်သွားတဲ့အချိန်မှာပဲ ရပ်ကွက်က ဝုန်းဆို ထွက်လာတော့မှ သူတို့ ကားပေါ်တက်ပြေးသွားတယ်။ ကားသုံးစီးနဲ့ လာတယ်။ အားလုံးက ကားသုံးစီး၊ ကားလေးစီးခန့်ရှိတယ်။ သူတို့ အင်အားနဲ့ ကန်တာပုံစံလေးနဲ့ အင်အားဖြည့်ပြီးတော့ သူတို့ လာကြတာ။ လာသွားတဲ့အချိန်မှာ ရပ်ကွက်က အင်အားနဲ့ ဝုန်းဆိုလာလို့ အကုန်လုံး ရပ်ကွက်က လန့်ဆိုပြီး စိုးရိမ်ပြီး ထွက်ပြီး လူတွေ လမ်းပေါ်ရောက်လာလို့ ထွက်ပြေးသွားကြတယ်။ ထွက်ပြေးသွားပြီးတော့ အခုတော့ တောင်ညွန့်စခန်းဘက်တော့ သူတို့ ရောက်သွားပြီ ပြောတယ်။ ဝင်ဘက်က လောလောဆယ် နှစ်ယောက်ကတော့ အခု လေလည်းရှိတယ်။ သွေးခွက်နဲ့ ဒီကားနားမှာ ရိုက်ခံရတာ။ အသက်လွတ်ကြီး ရိုက်သွား။ သူနဲ့ ဟိုဘက်တိုက်နေတာ ဘာမှလည်းမဆိုင်။ သူက ဒီရဲတွေ တက်သွားလို့ဆို ရပ်ကြည့်တာ။ ရပ်ကြည့်တဲ့သူ ပြန်ဆင်းလာတော့ လူမတွေ့တာ။ ငါတို့ ဓားနဲ့ခုတ်တယ် ဘာခုတ်တယ်ဆို အကြောင်းပြပြီး အောက်မှာ အော်တာ။ အော်တော့ လူတွေအကုန်လုံး ထွက်ကြည့်တာပေါ့။ ဘာဖြစ်တာလဲဆို ထွက်ကြည့်တဲ့အချိန်မှာပဲ အဲ့မှာ လူတွေက လမ်းပေါ် အုံသွားကြတာ။ အုံသွားတော့ လူတွေ အုံထွက်လာတော့ ချိန်မှာပဲ သူတို့ ကားပေါ်တက်ပြေးသွားကြ။ ကားသုံးစီး လေးစီးခန့်နဲ့ လာ။ ကားသုံးလေးစီးနဲ့ လာ။ အဲ့တော့ သူတို့ လက်နက်တွေပါတယ်။ ဓားတွေ တုတ်တွေပါတယ်။ သူတို့လက်ထဲမှာ ဓားတွေ တုတ်တွေပါပြီးတော့ လူမိုက်ဆန်ဆန် နည်းစနစ်တွေ ဖြစ်နေတယ်။ အခုက ကိုယ် ဒီဟာဖြစ်မယ်ဆိုတဲ့ သတင်းကလည်း ကြိုတင်ထွက်ထားတယ်။ ထွက်နေတဲ့ သတင်းထွက်နေတဲ့သားနဲ့ ဒီဟာဖြစ်နေတာ။ အခုက ဒီမှာ အာသာလမ်း Ibá óiyede e góror murubbi. Íbaye hoódde, ítara ziín tin sair gari aiccé, eçé yiántu hoói gelgói de eçé tin sair gari, hínor mazé bonduk asé, dowa dama asé, híin loiyóre zettó taáyore dhus dhas maramari cúru goijjé, fulicor gari uñt gúri aiccé. Aiyóre aite aite ítara de asé kissú dai ói, ar kissú ziín átiyar tátiyar eçé dowa dama kissú fori gilgói. Te hídduror mazé fulice deké de eçé keéne de, hóde endilla endilla maramari óiye de, Mogoré hóde Musolmane maredde en hoi, uite neler, ite neler, ite neler, engori engori góror ziran ókkol beggún neille de, hóde rasta íbar mazé zeduggún asé, ín beggún de asé Mog. Unti ai, inti aiyóre ki gorédde, duan gorédde. Eçé añárálloi, añárálloi, tarálloi honó matbul giya nái. Fanor duan hoó, bigala hoó, uikká hoó, uikká hoó, bazu malor duan hoó, honó giya nái. Ítara baáttu aiyóre en gorédde, en hoódde. Ar ekzone ki hoór, sabba zoga addi, íte hoódde fulic ókkole aiyóre zodi document no fa dóile ítara ki ósibo en hoór. Ítar boitte íte uggúa lifi zargói diriya, Rohingya báiyain, cis yiánore bicí bicí send goró, download goríyore, WhatsApp ot noiddo kiyólla, download gorí WhatsApp ot dile, WhatsApp ottú mori zaibo goi cis yián, internet or mazé share odde, oinodde, oinodde cis yián, bar mikká dahá no zaibo. Étalla duniyaire daháito mone hoile, kintu link gán send goríba de. Download gorí dile mottor WhatsApp or mazé yián ki faiba, kessú no faiba eçé. Hétalla buli ore onorare buzá zar, kiyé no dekíbo de hétalla, net or uottí soónan bicí zoruri buli buzír. Aró yián buzáito saidde, subscribe no goró de manúic táile onora subscribe gorí lo. Ar ibá óiye de RFA ttu de asé, añí onorare hóbor buzái diyí de. Ar bec bec gorí ore incállah aró ainda hóbor foóñsai di faribám. Onora zetará bicí bicí like goró, bicí bicí like goró. Zodi WhatsApp or mazé bóri diyo de óile like goríbar, like goríbolla zu nái. Étalla WhatsApp or mazé meherbani gorí bóri no diyo, ze boitta faro, onora link send goríba, like goríba, share goríba, bicí zorurot subscribe goríba. Yiánore bicí zoruri buli buzír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.